Belai ke hambai pila joto hasteni Tipra sarokno tei hasteni lokorokno tini sarai jorani joto ani hamjakma tei chobani chibaiya faru teibo chini oro joto social media faisok fainai rokno tei dofani channel rokno hambai tini sung press meet khainani thangai ma tongkha Bwskang ni 1 tarik sini Tipra Motha Killa block committee tei YTF tei TWF by Khulai joto thansa Khulai Killa RD block go Deputation ronani thangai tongo o press meet phai manjak phaikha sini district ni YTF ni vice president tei sini block ni Tipra Motha block ni secretary tei sini treasurer Khulai tei sini oro Killa Tipra Motha ni members tei oro joto bubagrani warriors sengkrak rokno tini oro phaisok phaijak omone sung Bwskang ni 1 tarik Saturday o sung sini Killa Tipra Motha tei bubagrani thansa ni mare bai sung Killa block o Deputation ronani thangai tongo sini Deputation thik 10 ta ni one sini o party office o gathering nai boni yagulo sung 1 ta ni bisingano sung Killa RD block o hawai thangnai o Killa RD block o sung Deputation ronai o Deputation ronani o sini borok phai manjak phainai prai 2 থেকে 2500 phai sok phainai haini bagai tabok jotono khatung khajang laijak sini Bwskang ni 1 tarik o jotono sini o thansani marino phunugui rolainai chini choba kotorno sung phunugui rolainai haini bagai chini joto o 30 bagma constituency ningui sini joto bubagrani warriors rok bubagrani sengkrak rok tabok reading laijak just sini 1 tarik ni simi sung naising tonglayo 1 tarik sok phaikangkhene sini o chobano joto hasteni Tipra sarok hasteni lokorok nogoi mannai sini Deputation emon je Deputation nai sung kebono kiriya sung kebono lachia sini man thaino sanani bangai sung Deputation kotor khainani thangai tong kaisa sungmo nani je Deputation khaitani wa bo demand no tibi ni rok other Deputation khaijak nai bo bishone tibi belai ke hambai sungmani bagai nini sungmung belai ke nangmani sini Deputation o sini demand tongnai number 1 sini Bwskang o BC election jekphano ma khainai BC election khayang kangke sungtei bsoba kotor thangnai number 2 o sini kok brokno roman script bai ma khainai o demand tongnai number 3 o 2022-23 ningui prime minister awas yojana PMY tongnai boni yagulo tongnai sini awas plus yojana tongnai boni yagulo chini BC election o je elected Khulai monitoring tongnai rok chief executive officer approval khai rahmani borok bai samung jekphano ma khainai omotai Khulai sini demand tongnai kabang mane tei sini demand tongo MGN rega tei sini blog o je corruption cholai tongmani je gutala cholai tongmani sini o demand tongnai tei sini monitoring je chief executive officer CEO je bo selected khai rahmani sini protector BCO monitoring committee songjak tongo borok bai jekbano samung khayangkhene tei sung Bwskang ni choba kotor khainai o choba ni yagulo sung tongmungno block Deputation roi mane yangkhangke sung joto jaga sini Killa RD block Amchai o 16 ta village committee tongmani 16 ta village committee sung tala roi ronai takhorok haini bagai sung tabok joto reading laijak sudu sung oro jotono bubagrani warriors rok bubagrani sengkrak rok sung 1 tarik ni simi naising tongo 1 tarik phaikangke chini oro 2000 ya 2500 ya 3000 gathering ungoi sung block Deputation ronani thangai tongo haini bagai ke butawanandi sung amano kok kusar sini social media te press meet ni bisingti faidi sini Tipra sarok tababu thansano hamjagya kho tababu thansano sajagya kho bubagrano hamjagya kho hungkangke faidi sung paithago bubagrano joraro layane paithago bubagrano sung kaplai khailayane paithago sung mongte kaisa noni je Deputation khaitani wa kuno noglai rokna phada phainai ma helo rok ready khaijak to belai ke hambai
chini block deputation no chini oro nograi kotorngai phaimanjak phainai ADC haphangni samungsari phang okra honorable CM borom gnang sar Puno Chandra Jamatia phai sok phainai tei boni logeo phai sok phainai chini EM MDCs rok phai sok phainai central ni bu phai sok phainai tei chini district ni ngai jotono phai sok phainai hani bagai sung jotono tabak bubak granengai sung jora ro lainai hnai paithago sung okhalaijak tongmung sung thansang yangkangke chini je Tiprasani hamkrai chini Tiprasani manthai chini yok samung sok phaya khanai hani bagai ni sung omo sung Bwskang 1 tarik deputation ro thanio chini thansano phunugoi ronai chini thansano sung jotono hasteni Tiprasa rok no chini Killa block under tabokbo bubagrani sengkrak rok tongkha hnoi sung proman roi phunugoi ronai hnai no sung tinini press meet khaimani kisisa sung jora manakha hani bagai jotono hambai tei jotono khulumbai ka hambai